Talofa lava i lenei vaega o Tala Fou. O le tulaga faaletonu ma uiga louloua o le tau ua aveese ai ia tagata mai o latou aiga i le itumalo o le Manawatū faapea vaega tu matafaga i le itumalo o le Tararua District ona ua lamatia i tafega malolosi mai timuga i le Aso Sa faapea ai ma le po anapo e oo mai lava i le taimi nei. O le taimi nei la o lea ua i ai le itumalo atoa o le Manawatū ae faapea ai ma Whanganui i lalo o pulega o taimi o faalavelave faafuasei po o le state of emergency ona o timuga mamafa ma tafega atoa ma lologa a o feagai ai le vaega pito i lalo o le motu i matua Niu Sila ma uiga louloua ma le faaletonu o le tau. E faitau afe ia fale o aiga ua motusia ai le eletise i lea vaega o le atunuu i le taimi nei. Ua lata i le 200 le aofaiga o ni valaau mo se fesoasoani ua maua e le Ofisa o Mū ma Faalavelave Faafuasei i le pito i lalo o le motu i Mātū ona o fale ua lelea taualuga o uaea eletise ua matusi atoa ma laau ua pauu ma le tele o faamalama o fale ua nuti mataei i matagi malolosi. E lima itumalo ia ua i lalo nei o pulega o taimi o faalavelave faafuasei, e aofia ai le Manawatū o Rangitikei, Tararua, Waipā, faapea ma le Otorohanga District. O uiga faaletonu nei o le tau, ua toatasi le tagata ua maliu ai i le faaiuga o le vaiaso ina ua tafea lana taavale a o taumafai e sopoia le isi ituvai i le mamafa o tafega. Ua lapataia ai tagata uma i lea vaega o le atunuu ina ia faaeteete i le saogalemu i luga o auala. Ua faapea foi ona afaina ai ia malaga faatulagaina vaalele i le malae vaalele tele i Wellingtone. O le aoauli o le Aso Sa ananafi lea na fai ai le faaiuga e taofia uma ai malaga faatulagaina i le agai mai ma le o ese atu ma Wellingtone ona o uiga louloua ma le faaletonu o le tau. E faapea foi i malaga a vaa lalo i le va o motu autū e lua o le atunuu na taofia uma i le vainuu o le Cook Strait. O lo o fautuaina ia tagata malaga ina ia fesootai muamua kamupani vaalele faapea ma kamupani vaa mo le tulaga e tatau ona i ai a latou faigamalaga a o le i agai mai i ai. Ua faamavae mai lona tofiga le Taitaifono o le Pulega o le Suavai a Wellingtone o Nick Leggett ona o le faalavelave lea na tupu na masua ai i le sami le suavai leaga mai le nofoaga e faamama ai ia tulaga i le Moore Point e le mamao mai le malae vaalele o Wellingtone. Faaalia mai e Leggett, o le gau ma le faaletonu ai o masini i le nofoaga autu lenei e faamamaina ai le suavai leaga i le Moore Point, o se faafitauli matuia tele ua afaina ai le siosiomaga ma ua lamatia ai le soifua maloloina o tagata uma, aemaise o nuu e tulalata atu i le mea o i ai lenei nofoaga i le talafatai saute o Wellingtone. E talu ona tulai mai lea faaletonu i le amataga o le masina lenei, e tusa ma le 70 miliona lita o le suavai leaga na masua ai i le sami ma le vainuu o le Cook Strait i le aso e tasi. Faailoa mai ai muamua e le pulenuu o Wellingtone ia Andrew Little o lenei faalavelave o se afaina matautia ua faaleagaina ai le siosiomaga. Ua uma foi ona faailoa mai e le Pulega o le Suavai a Wellingtone, le Wellington Water, atonu o le a umi se taimi e taumafai ai e faaleleia ia masini ia na faaletonu, ma o le umi foi lena o le taimi e faasaina ai ona toe taeele pe fagogota ia ni tagata i le sami ma le gataifale i lea vaega o le laumua. Sa faaalia mai e le Taitaifono ua faamavae nei ia Nick Leggett, o le taitaiga o se faalapotopotoga tele e i ai ona matafaioi e aofia ai ma le tatau lea ona faasee tuagalu ae tuu le avanoa i le Pulega o le Suavai e toe faalelei ai le faaletonu ua alili mai ma toe faatumauina le talitonuina e tagata o lea faalapotopotoga taua a le laumua. O le a faia se suesuega aloaia a le Malo i mafuaaga o lenei faaletonu, ma ua faaalia e Leggett o le a ia lagolagoina malosi ia lea suesuega. O le tausaga 2023 na amata avea ai le alii ma Taitaifono o le Wellington Water, ma o le aso ia lona aso mulimuli i le galuega. O le a solo ai ane le Sui Taitaifono ia Bill Bayfield e avea ma Taitaifono le tumau i le taimi nei. Ua faailoa mai e le Tamaitai Minisita o Femalagaaiga a Niu Sila ia Erica Stanford e tusa ma le 3.39 piliona tālā ia se vaegatupe o le a maua e le Malo Niu Sila mai le visa lea e faaigoaina o le visa auro po o le Golden Visa e talu ona amata faagaioi. O le lipoti aupito lata mai lea a le Minisita e tusa o le visa auro lenei, o lo o i ai le faanaunauga o le Faigamalo Soofaatasi e faatosina mai ai tagata mai fafo e inivesi a latou tupe i totonu o Niu Sila. O le vaegatupe aupito maualalo e mafai ona talia ai se talosaga mo le visa lenei e $5 miliona tālā. Ua faaigoaina e le Immigration New Zealand ia lea visa o le Active Investor Plus, sa amata faaaogaina mai i le masina o Aperila o le tausaga na tea nei. Ma o lea ua faia i ai ni suiga i le amataga o le masina lenei, ina ia faigofie ona talia ai talosaga a latou o lo o fia maua. O ia suiga e aofia ai le aveesea lea o le manaoga e tatau ona i ai se vaitaimi e nofo ai i totonu o Niu Sila ia le tagata o lo o talosaga, ma e tatau foi ona iloa ona tautala ma malamalama lelei i le gagana Peretania. O le aofaiga foi sa i ai muamua, e moomia ona inivesi e se tagata e fia maua lea visa sa 15 miliona tālā. A o lea la ua faapau nei i le na o le $5 miliona tālā. O le faaaliga la mai le Tamaitai Minisita o Femalagaaiga, e 573 le aofai o ni talosaga ua taulimaina nei e le Immigration New Zealand mo lenei visa. O se aofaiga lea e tusa ma le 3.39 piliona tālā o lo o aofia ai. E oo mai la i le taimi nei, o lea ua maua e le Malo ia le aofaiga e 1.05 piliona tālā mai i le vaegatupe pei ona taua i le tau o ia visa. Ua lapataia le aufaigaluega a le Matagaluega o Falepuipui po o le Corrections ina ia faaeteete le faaaogaina o le atamai faafoliga, le Artificial Intelligence, ina ua mautinoa e i ai nisi sa faaaogaina lea faiga e tusia ai a latou lipoti aloaia o le galuega. O le faaupuga aloaia mai le Matagaluega lenei a le Malo e faapea, o so o se mataupu e aafia ai le faaaogaina sesē o le tekonolosi, o se mataupu ogaoga tele, ma ua uma ona faailoa i le aufaigaluega e lē talia, ma o se tulaga le talafeagai pe afai e faaaogaina e se isi ia faiga nei faatekonolosi e ese mai i tulaga ia ua pasia aloaia e le Matagaluega mo ana galuega fai. Taua i se lipoti a le Ualesi Faasalalau a Niu Sila, Radio New Zealand, e i ai nisi o le aufaigaluega a le Corrections sa o latou faaaogaina le AI e tusia ai a latou lipoti aloaia o le galuega. Faaalia mai e se sui sinia o le Matagaluega lenei, e pau lava le vaega o le AI o lo o faataga ona faaaoga e le aufaigaluega o le vaega lea e faaigoaina o le Microsoft Copilot, ae o isi vaega uma o lea tekonolosi o lo o poloka i masini computers a le Corrections e faasa ona faaaogaina i ana galuega fai. E manao le Pati o le Labour ina ia faamalosia puipuiga mo tagata faigaluega mai fafo i lalo o le feagaiga tau fefaatauaiga ma Initia, a o le i tuuina atu i ai le latou lagolago aloaia. E le gata i lea, ae o lo o manao foi le Labour ina ia malupuipuia i lea feagaiga le tulaga tauleleia o mea tau aoaoga a Niu Sila, ina ia mautinoa ai o ni tamaiti aoga uma e malaga mai ai i lalo o lea feagaiga ma Initia, e tatau ona ulufale ma auai i ni polokalame faaleaoaoga aloaia o lo o i ai nei a le Malo Niu Sila. O lea ua tuuina atu ia se tusi aloaia mai le Taitai o le Labour i le Palemia ma le Faigamalo e auiliili ai aiaiga ma tuutuuga o lo o manao ai le Labour e tatau ona aofia i lea feagaiga ma Initia, a o le i tuuina atu i ai le latou lagolagosua ina ia pasia ai e le Palemene ma mafai ona faatinoina. Sa faaalia mai e le Taitai o le Labour ia Chris Hipkins, o le lē valaauina o le Labour e le Palemia e aafia i talanoaga o lea feagaiga mai le amataga, o se tulaga le manuia e feteenai ma le agaga o le galulue felagolagomai o Vaega Faaupufai o Malo i mataupu taua faapenei. E tolu ni vaega tetele e manao le Labour ina ia faatino e le Malo i le feagaiga lenei, e aofia ai le faamaninoina lea mai le Faigamalo o se fuafuaga e inivesi ai se vaegatupe e oo i le 33 piliona tālā le aufaipisinisi i totonu o Initia i totonu o le isi 15 tausaga o lumanai. O se fuafuaga e ono mafai ai e le Malo Initia ona faamuta ma le avanoa o le apu faapea le kiwi fruit atoa ma le honey a Niu Sila i totonu o maketi o Initia pe afai e le mafai ona ausia. Faaalia foi e le Taitai o le Laiva e talitonu ma lagolagoina e le latou pati ia le tulaga o fefaatauaiga saoloto, ae peitai o ia ituaiga o feagaiga e le tatau ona afaina ai Niu Sila ma ona tagata. E pei ona silafia, ua tapa e le Faigamalo le lagolagosua a le Pati a le Leipa ina ia mafai ai ona pasia ia le feagaiga lenei ma le Malo o Initia, ona e le lagolagoina e Oavasa Manaia Winston Peters ma lana pati o le New Zealand First ia aiaiga ma tuutuuga o le feagaiga lenei. Ae ua uma ona faasalalau aloaia e le Palemia, o lea ua ioe Malo e lua i se feagaiga tatala tau fefaatauaiga. E sili atu i le 3.5 miliona le aofa'i o turisi mai atunuu i fafo sa malaga asiasi mai i Niu Sila, e toatele lava i tagata mai Ausetalia. Faaalia e le Ofisa e Faamaumauina Fuainumera a le Malo Niu Sila, o se taimi muamua lea ua ausia ai le aofaiga talu mai le taimi sa tapunia ai tuaoi o Niu Sila ona o le faamai Koviti-19. O le tausaga lea sa faaiuina ia Tesema 2025, na oo atu ai i le 3.51 miliona le aofaiga o turisi mai fafo na ulufale mai i totonu o Niu Sila nei. O se siitaga lea e tusa ma le 6% pe a faatusa i le tausaga i ona tua. Ma o le taimi muamua lea, ua sili atu ai i le 3.5 miliona le aofaiga o ni turisi e malaga mai i se tausaga, talu mai le tausaga lea na uma ia Mati o le 2020. Sa faailoa mai foi e le Ofisa e Faamaumauina Fuainumera a le Malo, o Ausetalia sa aupito i toatele i ai turisi na malaga mai i Niu Sila. Sa siitia i le 10% le aofaiga o tagata maimoa mai Ausetalia na malaga mai, faatusa i le tausaga 2024. E pito atu i ai le United States o Amerika ma Saina i le aofaiga o turisi sa malaga mai ai i le tausaga ua mavae. O Ausetalia lava latou e 1.5 miliona le aofai o tagata tafafao sa malaga mai ai, ae o Amerika e 385,000 ma Saina e 262,000. Taua mai foi e faapea o tagata tafafao sa mafuli i ai le siitia o le aofaiga o tagata mai fafo na ulufale mai i Niu Sila i le 2025 faatusa i le 2024, ona sosoo atu ai lea ma tagata sa malaga mai e asiasi o latou aiga ma uo i totonu o Niu Sila nei. O le malae vaalele tele i Aukilani, o le faitotoa autū lea na ulufale mai ai tagata tafafao maimoa mai fafo i totonu o Niu Sila i le masina o Tesema. E 2 tausaga le umi o le sā ma le tapu lea ua fuafua e le Malo e faamamaluina i le fagotaina lea o i'a atoa ai ma figota mai totonu o ni vaiagia i le taimi e pē eleele ai le tai i matū o Aukilani. O lenei sā e aofia ai le penisula e faaigoaina o le Whangaparaoa Peninsula ma le agai atu i matū i le fagaloa o le Kawau Bay faapea ai ma le Omaha Bay. Ua mafua ona see le Malo e faia lenei sā ona o le tele o faitioga mai tagata e alaala ai i ia vaega o le atunuu i le toatele o isi tagata mai fafo e agai atu ma soona fagotaina ia i'a a togafigota mai totonu o vaiagia nei i le taimi e pē ai le tai. Faaalia e le Minisita o Faiga Faiva ia Shane Jones, o le toatele lava o tagata latou te fagotaina ma le faaeteete ia ia vaega i le gataifale. Peitai, e matuā toatele foi isi e lē popole ma manatu mamafa i le Tulafono, aemaise o le ola lelei o figota ma mea ola o le sami. O le aso 12 o le masina o Mati e amata faamamaluina ai lenei sā, ma e o le a faamalosia e le Matagaluega o Faiga Faiva po o le Fisheries. Na maua le tino maliu o se tagata i le nuu o Mahia e le mamao mai Wairoa i le faaiuga o le vaiaso, ma ua faia nei ai suesuega i le mafuaaga o le maliu o lea tagata. Faailoa mai le lipoti a leoleo, na maua e se tasi ia le tino maliu o le tagata lenei i le matafaga o le Mahaga Beach pe tusa o le itula 1 i le aoauli o le Aso Toonai. I nā tala mai le Pasifika, ua manao le Pelesitene o le Malo Nauru o David Adeang e sui le igoa o lona atunuu, ma ua faaofi ai nei i lona Palemene se lafo e teuteu ai le faavae o le Malo ina ia auala ai lea suiga. O le igoa fou o loo manao le Pelesitene e sui ai le igoa o Nauru o loo i ai nei o Naoero. Taua e le alii Pelesitene e ui ina ua lauiloa ia le igoa o Nauru i le lalolagi talu ona maua lo latou Malo Tutoatasi, ae o le suiga o loo manao i ai o le a atoatoa ai ona aloaia ia le tupuaga atoa foi ma le gagana ma tu ma aganuu a tagata o Nauru. I taaloga, na amata i le faaiuga o le vaiaso le taamilosaga o le Kapi Super a le Pasifika, ma o le taaloga muamua i le po Aso Faraile na tala malae ai le Highlanders a Otago ma le siampini mai le tausaga ua mavae le au malosi e le Crusaders. E ma e pei ona silasila i ai o le iuga o lea taaloga manumalo ai le Highlanders i ai e 2, 25 i le 23, ina ua ova le latou sala sa aina i le pau i nai minute faaiu o lea taaloga i Dunedin. O le taaloga i Lautoka i Fiti a le Moana Pasifika ma le Fijian Drua sa mataina ai le Malo o le Moana Pasifika i ai e 40 i le 26. E 3 sikoa le alii kapiteni, le alo o Samoa ia Miracle Faiilagi, na maua ai i lea taaloga. O le faaiuga o le vaiaso nei i le taamilosaga e 2 o le Lakapi Super, lea o le a talimalo ai le Hurricanes i le au lenei a le Moana Pasifika i le malae i Wellington. O isi taaloga o au a Niu Sila i le faaiuga o le vaiaso, na malo le Chiefs i le au o le Blues 19 i le 15, ae o le Hurricanes a Wellington e le i taalo sa bai. I le taamilosaga o le ipu o le lalolagi kirikiti faalevā o Malo i le vaega e tai 20 ova, faiaina le au a Niu Sila le Black Caps ia Afelika i Saute i lona tolu a latou taaloga i le pulu o loo tauvā ai i Initia i le taeao o le Aso Sa. 175 ai o Niu Sila na maua ia latou pē 7, na tuli ai e Afelika i Saute, ma e na maua ai 178 ae toa ae 3 le afa'i o le pē, ae toe 18 ia polo na totoe. O le faiaina muamua ai lea o le Black Caps talu ona amata lea taamilosaga. O le isi a latou taaloga e sosoo ai o le a taalo ai ma le au a Kanata i le aso Lua o le vaiaso nei. Faaiuga lea o Tala Fou.